CMS nilip lems akong chunbang Dilip Singh nar hinpen chiklojon thom apharman ipongwet sangkeron ponji abirta pachita. Ingdeng hini BYF Champions Cup knockout football ke pathu ke pangching pon. Dilai rong marjong arong along felicitation come education awareness ajame ke paman pon. Karbi Anglong live Karbi prime time birta long penili sami mirin hansepi pene birtang ton pen arjupanik tha. Lakhayeng ko rapho nilip constituency ke parlo chokhola hawar nilip lems ke parlo angkang along manpeng ke dwara ratum GB SGP lapen executive member atuma phan hangpon etsi methang lems a hemalong aruni phai ingkora phorni porphai hinia por malom pen rat atum thang kasiksak lapen kamang hu pon pede jia phan rat atuma phan klardak aberta ke than ke pachini jia phan mai ke dopon bangso mai ke dopon along kachingki ke che than pon ki angsong pen circular nang ke ledo alam thea bangki June July lapen August la chiklojon thom apharman ipongwet si sang rongpon detpo lasikadu kaviatum anta apora ting pen sang ki endun chia phan chuningri padopon lapen ipongwet si chiklojon thom apharman sang ki pipon de ji apot mo July lapen August chiklo jonni ke sang ronpon pilo lapen kadu kaviara datumta kopia pot si sang ki pipon pedet chiklojon nia sang nang pipedet pu maduda ningje ponang niluputa maelong chithampon labang so order ke nilip lem salong chot pu kalilo bonta na hok alem salong ta ipongwet si sang chiklojon thoma pharman ke ronpon puputa than pachini pon thu tum ni press club himpe bitung pen so meeting lo nai tong na group party lo ki phan ko kala lo sang ki pija semet kai pen fracture Pilih humai sak hen pen pot in the government ba central government pen kapin khata teng pen pini rat ke dubila tong phan imeja le tong phan akyo sang pija phan chiklon thom pen phong June July August chiklon thom ang asang apharmana pusat June chiklon bong butai ni ki pigi pechok pen phan sipini rat phan awareness program ate istia birta ke thang ye phan sipini tung ba meeting phalo lasi jasmet ke non June tarik sipen tarik repop angbong lake June lapen July apharman si fingerprint endpon ko lapen asang ipong si pipidun ko lapen adun thusi ke taring koi ba taring ko sipen thongke ba sige lake Agosto ke long dia sang apharman si June chiklu pipon ko si pini labang so along ke klar dai phan pini bangso lemsa hemno tum chupapon si pini singbai pono si pini ni media trupen ni liblem sai hampa na tum phan pachini ba rat phan pachini pon halo abang putin beneficiary don suri ki thom so sei bang suri pak don suri ki thom so sei beneficiary phan pachini na halo na tum tarik si pen tarik rep ho juna cheklo abang putin sa fingerprint ke anun pen methang kilong li sang na chi endun dai phan sini ni na tum phan bang so amidia trupen na tum phan pachini pon Choki wala pen sonjit krola pen koila mati pen Samson ingti Karbi Anglong live. Lakhayeng ko raisi Borjan constituency HDP patho aklamalong ingdeng hini Borjan youth forum pen chapter piponsi Karbi Anglong autonomous council em surjo rongphar asar bura kalitang tung e longkomar amen pen si ke pathu biponlo. Kedamtang aruni phaing ko ra phorni ke pathu Kangpu pona mai long Karbi Anglong autonomous council em surjo rongphar Borjan VDC Sunaram Singh nar Bokajan education board chairman Sardili be HDP sports association amai phu Philip Teron chunbang kamantiso BYF amai phu onteron chunbang angtong hanse Borjan development committee amai phu Chris rongphar chunbang Chandra Timung lapen pinangan manpeng kidotum chetongdun kipathu chengchia prang karitang tung e longkamara phan kechikimo padopon Kechengsi ke pathu kache phopon lake HDP Sports Association apen Bokajan Karbi Club angbong si pathu che phopon lo
lahin hin angbong ke pathu ke thek serajok full time pathu de rapita 44 JPC chirai koilo aphi tie breaker chitursi kaddu kawe pangrum petpen 86 goal pen bokajan Karbi club atum chipahai ponlo ingdeng hini Borian Youth Forum BYF Championship Cup Men's Football Tournament ingpu ponlo lasil mangso kepatir pibon Borian Youth Forum hari soe jangan tu sepatir pipon lo lasi lamangso cup apa namang nili po tungi long kameramen pen si isi sponsor dun lo lasi lamangso ke pathu mate lamangso kaceradun lam thebang ke lah lo je itu Borian hawar risoi jang tum ke pathu rahin athu aning hang pik pik aning dok pik pik lasi pi tum thegong lo kang puan ni lang tame ke pathu ke lang tu benceng lo kadoi kacetong pan part me Borian Youth Forum tu malang tum ke claim ke dam dak Borian hawar long ke do risoi jang penceng lo kado ke we saru sar hang tum taning ke chet hedo alang tum ke claim ke dam tuar ke mi ke ja pon tuar ke mi thu kang hai pen ke paklang pon har bang sobang si aning ke chet hedo la soje ni si lang tum phan si son ho isi aning ke klom pen kacerap dun bang sobang tum thegong lo la lo la si bang so ke mesen lam thebang la han lo je tum non ke football bang kachi hung kachi thang atok anu ta do lo Karbi Anglong lo dak hidipi long ta me hidipi polam lo ba Borian polong ta me long prek long ta me so ke pathu do lo la si songmung ta me dak hidipi arat atum ba hidipi risoi jang tum ta bang so kachi tudun bang theke dak non do ke tim dak ado tin namale tim disem poson bensi to ko dak na subang so ke ne long ya the halak pathu yari so jang tum mang si pu po je ni tum hanang pon do nai pu la so ni tum pathu do ni pu bang so ning hang do je ni ma se non dak ong dong chairman ke ha tum do an tam lang tum me thang tim se do re poson hang lo deng hini BYF Football Champions Cup ni tum tini cheng aran ni pathu pon lo labang so football ka pathu ke damtan ni ge rong ilu patro kam si padu pon lo kapen pinning abang ni tum adim lari boy nang ko masi KDP labang so patro kam si tade pon itu labang so ka pathu jasana ni tum tungelong kama chikimo men kan si patru pon lo tungelong kama komadik lo ko tangte lake nilitum ngaching honnai antada borjan hawala pen solang do Karbi rat ngaching honnai man ke do iem surjorong farsa asar burai lo tungelong kamar ke not top bang hirba salang likhan chikimo pen sila bangso patso bang di pon itu anpada la bangso ka pathu ke cheng men kijut apchak nang tidun la kane to maching honnai iem surjorong farsa si apchak nang tidun lo pini pen pathu pang cheng si nilitum mochiklo nipaing ko ra hinia si andung iti pathu pon ko kapelada ka duk kare tim krisir kep do tim krisir kep ang mong si chedan pon ko dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live kedam tangaru ni phaing ko ra phorni lakhaing ko raisi Borjan constituency dilai rong marjong arong riso aterang pen chipathir piponsi cap lapen krehini lapen graduation lapen prexam loge charli angdeng ka chipa undu na tuma phan kar chojemek ke paman pon bangso mailong ka chitong dun aluhi Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Language Development Board Chairman Nobin Terang EM abarim longki timung dilai bajar committee amai phu to heswa terang dilai KSA head branch amai phu lapen chunbang KRSA SGB GB lapen prexam ke thekring tum chitong dun labangso mai rong marjong risonim so terang amai phu bor dili terang pensi mai chari ponlo lapen alhi ke pachini chunbang rason kro pen sapor en ponlo loke charli prexam angdeng ke chop unduna to maphan Karbi apo hola pen momentos ki pipen kadu kawe bang trok rong marjong arong arisoi janga to maphan man ping pajur ponlo angdeng ke chop undet pen kopi koson kachong wai pen ke charli ponang ji angdeng hai hui abu thak than pachini pon loke charli along ke chengsi angdeng ki kep angdeng pen lo lasi ke pas chot ki chok chi percentage ka chapalong ji aphan ta claim ponang ji non malom ke google along se kadu kawe information sitame dolaplo ladak pen sikadu kawe alamta longpon po khaya moi arbung ke loke charli henlo education le dolote apia po ta asomara phan than chipari thekpo lapen osomara tumta ahok atowar chongwai thekpo pu nobin terang pen bangso mailong ningje pon felicitation come
Pining 2025 aningkan dak rong pordang di semua tung metric pen dang lokko MA an ke pas dum dan great rock do kasi la rong habis semua pordang metric undun hai sini di mungkin kartu porno adin klip pen api pining top siang pontulo la sini ni sini Luka Charlie sama Tuhan ansosial yang perlu pakai Tuhan simum hai sini pas dat pen kopi ahin Charlie si kinem MA pas dat pen kopi kinem si kinem ba goreng abar sai kelong dunia kan koson ambidi pen si Jepang dunia mah lahir langsung ke Cimong. Pining 2025 SSL fee fadlan pen ke HSSL fee pen ke degree tumha pen ke post graduate tumha SSL fee long ke bang net cap do pen ke HSSL fee long ke bang khom pen ke degree long bahini pen ke post graduate long bahini pen ke dola ITI long ke imut do dak la pining dak bojan ITI long kuli dolong do dang first batch atum pining si tun cheng la labang ko kuli do ITI dang dilo pen tun cheng bangkon tu ka ve pen bang pre chok itu fir bang ko organize ni tum la rong sidak rong marjong bilai market dungo rong sidak sini tum ko pen rong sidak kita do ko desi bang pre chok dolo pen itu la dak rong si an sini tum la pangso celebration program ke deng pen GSP ni bang ni chohang la Dilai pen bijoy rong pi Karbi Anglong live. Lakhatroksi Kopili MAC constituency arlo Kheroni adung het Tharwi hidi solok inghi along inghi barithe nokhum amai ingnipon bangso mayalong asu atum barithe sarpo barithe riso alijam rangsina sarpo longchap sarpo lapen nongjirong lekthe atumaphan jithok jijepon lapen alang litumalong district photrok along kedo a inghiatum chitong dun pen ke inghia khayatum kedo an aphan jihumri pon bomlo lapen morning ke wangjilang a sengkana bangke tharwia bi pu adimalong si padupon pupusi than pachini pontu bangso mayalong kurusa ramsing phangcho kaning je pon ke rangsina sarpo akur ke inghi barithe hempia khai pusi than pon bangso lamthe karbia khaya puthap pherang ke athengno ningjepon continue ke klempon ke ingdeng plitang lo ing bare the nokhoma mai pen longchap sarpo lapen aristo lapen bare the kangdo lapen ke rurang sena sarpo phantame ponlo lapen ke nongjirong lekte phanta ponlo laso bangke tuba singdung nong ko ke tungke pulo phumen pholok do nai ji ke thege ding mani pusi rason se tum kan mang tame klem ponlo nili tumi hi bare the akuru sar palam ta ke ili tum karbi purpho tu a kache tho chi ta lang ni tum se du lase labang ke kimiglo lase nin pini ni tum ladak iku longchap sarpo ariso do apana kesar do lapen dak rurang sena sarpo do lapen ni hi bare the do apana ko penenga bangke Kheroni pen mohanteron Karbi Anglong live. Tang te pini Karbi prime time berta ke lapan si kangton paniklo. Audio